Красноярскай куораттан күрэхтэһэн кэллибит. 18 сүүрбэ мартка буолбута. Онно муҥутуур абсолютно чемпион болдум. Хотугу многоборье. Хас сыл, 4 сыл эккирэтэн уже бастаатым. Ол бастакы миэстэ миэхэ хаһыҥтаан даҕаны ыарахан буола ыарахан буолла диэххэ наада. Туох бөҕөнү ыарахаттары ааһан, травма бөҕөтүн ааһан да онно кыайан бараммын бу кэннэ бу маннык үлүгэр кэннэ кыайар эбиппин дуо диэммин бэйэм хайаабытым. Тэбээн бэйэбэр эппитим. Кыайа кыайыы кэлэр эбит диэн. Бастатан туран, төрөппүттэрим былай. Кинилэр миэхэ наар күүс-көмө буолаллар. Ол туох өттүнэн, поддержка да өттүнэн, уонна финансовай да өттүнэн һэн биир барыта бэйэҕиттэн тутулуга суох. Барыта һэн биир хас биирдии киһи, хас биирдии билэр киһин эйиэхэ һэн биир маннык биир эбитэ вклад уурар. Ол табаарыстарын да буоллуннар, чугас дьонун аймахтарын да буоллуннар, биир бары туох күүс-көмө буолаллар. Инники сыл-сорук билигин билиҥҥи туругунан Манчаары. Уонна то улахан эмиэ Россияҕа аттан барыахпын барыахпын сөп. То барар киһи Россияҕа баран эмиэ бастыахпын наада. Подтверди гынар гына. Биһи уолбут Красноярскайга баран күрэхтэһэн, Россия күрэхтэһэн чемпионнаабытыгар сразу бассаапка ыыппытыгар үөрүү бөҕө булбуппут. Оҕобут тек хата ситиһиитэ улахан тулууртан, дьулууртан тахсар дьарыктанар аҕай. Олох күн да көтүппэт биһиэхэ били студент буоллаҕына кэллэҕинэ да даҕаны олох сразу тугар дьарыгар барар. Хасыар да өттүгэр барар, кэлэн аһыыр, онтон эбиэттэн киэһэ эмиэ барар. Постоянно кинини дьарык, дьарык, дьарык. Наан дьарыктанан тахсар. Инньэ гынан дьэ кыайыыта, бэйэтин кыайыыта ситиһиитэ хаамай дьулуһан турар дьарыктаммыт дьарыга буоллаҕа дьэ. Уонна бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ хаамай улахан махтанабыт оттон бу баһылыкпытыгар Дария Ивановнаҕа уонна оскуолабыт дириэктэригэр Алексей Анатольевичка, кулууп айыллаан үлэһиттэригэр барыларыгар үчүгэй баай тэрээһин тэрийэн ыыппыттарыгар оҕобут кэлэн оттон маны үөрэммит оскуолатын үчүгэй баайдык кэпсээтэ, ыйытыктарга эппиэттээтэ. Үчүгэй баайтык махтанан таһаардык буолуо дии санаабатахпыт бэйэбит да үөрдүбүт. Уонна оттон оҕолорго дьарыктанныннар бу северный диэн оҕолорго хаамай үчүгэй дьарык туох баар көрүҥнэ биэс көрүҥнээх дьарык буоллаҕа дии. Онно ол кинилэргэ дьарыктаналларыгар туохха баар үчүгэй сүүрүү да баар, туох да баар. Били сүгэ күүстээх да буолалларыгар, дьүбүлү кыанар буолалларыгар, ол наартаны ыстаналларыгар атах атах киэнэ буоллаа дии барыта. Атах киэнэ. Илии киэнэ бар. Оҕолор дьарыктанныннар диэн баҕа санаалаахпыт. Россия муҥутуур кыайыылааҕар Егор Егоровичка уруй!